Guys, lungain gue dong. Gue mau cerita kan ya. Gue tuh nggak bisa banget turut berdampingan dengan orang yang ngoroknya tuh kayak begini. Ya ampun, kenceng banget anjir ngoroknya tuh kayak ngalang-ngalai kodok dek sawah gitu loh. Gue bener-bener nggak bisa turun. Udah tadi gue pencet ilungnya kan, tapi kasihan dia nggak bisa ambekan. Aduh, astaga. Untung dia ganteng ya kan. Kalau nggak udah gue kesel banget. Tolong dong buat kalian sarannya kayak gimana ya tuh. Ah udah ah.